pettust . Kop-kop , kas lubate nüüd hilja õhtul veel oma elutuppa ? aga siin me oleme , teie õhtused külalised täna . et aeg on juba hiline , võib end vabamalt tunda , et mitte lipsustatult teiega siin nüüd päeva asju arutada . ja seda enam , et täna ei olnud paljudel hea päev ja arutada on palju . ja üks neist , kes täna üsna murelikult päeva õhtusse saatis , oli Tallinki juht Paavo Nõgene , kes pidi edastama koondamisinfo 2500 inimesele . Te kohtute temaga hetke pärast  aga elu läheb edasi , nagu ta alati läheb ja täna oli vägagi hea päev tuhandetel lastel , kes särasilmselt said uuesti kooli , päriselt kooli tundi minna . õhin koolides on tuntavalt õhus , kuigi see , kuidas täpselt edasi , on veel mõneti segane . ning raske on öelda , on see meie õnn või ime , et oleme Covidist seni suhteliselt kergesti pääsenud , ehkki iga sellele haigusele kaotatud elu on muidugi suur tragöödia  ja kahjuks paistab , et asi on taas siin Eestis karmimaks kiskumas . ma ei tea veel paljusid vastuseid paljudele küsimustele , mida tahan täna siin esitada , aga sellepärast olengi siin , et teie nimel need küsimused küsida . otse Tallinnast üle kogu Eesti . me alustame . Paavo Nõgene , kas sulle on kunagi elus öeldud , et sinu teeneid enam ei vajata ? otseselt mitte . pigem on helistatud , et palun tule ja me vajaksime sinu teeneid . täna teatasid sa või edastasid teate , et 2500 inimese teeneid Tallink , teie suurkorporatsioon , võib-olla enam ei vaja . jah , see on natukene just nimelt rõhk sellele sõnale võib-olla . me alustasime tõesti Tallinki reorganiseerimist kõikides riikides , millest moel või teisel võivad saada tõesti mõjutatud 2500 Tallinki töötajat . Nendest umbes kuni 1500 Eestis . 2500 töötajat . kas ühel hetkel muutub selline suur arv statistikaks , lihtsalt suureks arvuks või näed sa ikkagi nende numbrite taga konkreetseid inimesi ? no mina näen neid inimesi kindlasti ja väga paljud Tallinkis näevad ja need inimesed näevad ise ka , et tegelikult me ikkagi näeme neid inimestena . et loomulikult sellised otsused on väga keerulised , väga rasked . aga turismisektor globaalselt on kokku kukkunud ja ei ole seda taastumist näha enne järgmise aasta kevad-suve . kõikides riikides hetkel , kus ka meie tegutseme , arutatakse , kuidas turismisektorile appi minna , millises mahus appi minna . riikide otsused on veel tegemata , aga kuna koondamiste protsessid on väga pikad , siis peab alustama protsessi selleks , et ennem kui otsused ära tehakse , päris hukka ei läheks . nii et loodame , et me saame osa nendest tänastest plaanidest vähemalt osaliselt tagasi võtta . aga millises mahus , eks see kõik selgub siin kuu aja jooksul , kui riikidel on oma otsused tehtud  riikidel on otsus ju tehtud , Eesti riigil on otsus tehtud , teid toetati päris suure summaga , 100 miljonit , lubati teile maikuus . no teil peaks ju raha olema praegu . kui palju sellest rahast on teile tulnud konkreetselt ? on väga oluline öelda , et tegu ei ole toetusega , tegu on laenuga ja laen tuleb tagasi maksta . aga see laen on juba käes teil ? ütleme nii , et selle laenu esimene oluline osamakse uue Maistaari ehitamiseks on tulemas oktoobri alguses ja selleks ajaks see makse ka tehakse . nii et laen ei ole veel laekunud ja see läheb üldse uue laeva ehitamiseks , mitte nende töökohtade ? sellest läheb kolmandik tõesti uue laeva ehitamiseks , see on selliselt ka algselt peale olnud plaan ja kõik ülejäänud läheb selleks , et Tallink elaks üle sügistalv kevade , järgmise suve ja oleks vajadusel suuteline toimetama ka kuni ülejärgmise suveni , sest et taastumine turismisektoris on kindlasti pikk . aga see ei tähenda seda , et Tallinkis saavad töötada edasi 6500 inimest , kui neil ei ole tööd . see lihtsalt ei ole selliselt mõeldav . 6500 inimest , tähendab koondamisi võib siis veel tulla ? me loodame , et ei tule , aga me elame tegelikult ju kõik täna siin päev või nädal korraga . täna kuuleme , et reedel võib-olla suletakse Lätti  homme kuuleme , et mida otsustab Soome valitsus , et kas lubatakse reisida , mis tingimustel , kellel . täna me oleme arvestanud Eestis vähemalt nii , et me jätame mehitatuks 3 reisilaeva pluss 2 kaubalaeva .
et me saaksime teenust osutada, kui ühel hetkel öeldakse, et lubatakse reisida näiteks ainult töö eesmärgile, turismil üldse mitte, siis tuleb kindlasti teha veel otsuseid. Ma olin täna Kohtu tänava vaateplatvormi, jalutasin seal ringi ja korraga nägin, et üks Tallinki laevadest on kuskil seal Paljassaare kandis juba. Jaa, see on Isabelle, see jõudis sinna täna hommikul. Ja seisab seal? Ja ta kahjuks seisab seal kuni aprilli alguseni. Kas see pilt, mis sinu selja taga on, et Tallinki laevad uhkelt Tallinna reidil on, võib kaduda? Ei, ta ei või kaduda, lihtsalt kõige kurvem pilt, mõnes mõttes ilus pilt on see, kui nad kõik on Tallinna sadamas kohal, paigal ja ei sõida. Sellised hetki oli esimese kvartali ja teise kvartali jooksul kahjuks mitu. Üks selline huvitav asi on nende koondamisteadetega. Kui ma New Yorkis elasin veel, siis üks mu kolleeg, kes töötas Wall Street, ütles, et tal alati käib külm judin kehast läbi. Igakord, kui tuleb suur koondamisteade, aktsiad tõusevad. Kas kapitalism on niivõrd verine? Noh, ma ei tea. Eks loomulikult ettevõtte peab ju toimima efektiivselt. Kui ikkagi üks viirus pöörab kogu maailma pahupidi, siis paratamatult tuleb teha ka otsuseid, et erasektor ei saa kahjuks kõik lõputult ise kinni maksta, et kui ikkagi ei ole reisijaid, siis tuleb viia ka teenuse pakkumine vastavus, et see on paratamatu, et ma ei ütleks, et kas on kapitalism või mitte, meil on tegelikult globaalne tervisekriis. Ja aga investorid ka Eestis nägid tegelikult sellest positiivset mõningat uudist, et Tallink reageerib oludele ja koondab töötajaid, ka siin läks teie aktsia, mis on Eestis, ütleme siis meie Dow Jonesi aktsiasüsteemis kõige üks tugevamaid aktsiaid üles. Ja ma tean, et on ka töötajad, kes on reageerinud positiivselt just seetõttu, et nad saavad aru, et kui me hetkel ei reageeriks, siis ühel hetkel poleks üldse Tallinkit. Sa ütlesid alguses, et sõna on võib olla, millest tuleb lähtuda. Tähendab siis koondamisteadet, kui sellist ei ole veel inimestele konkreetselt kätte antud? Ei, kollektiivse koondamise teabitus tuleb teha kõigepealt riikide erinevatele ametitele, ametühingutele. Seejärel algavad arutelud ja selle arutelu ajal on siis meil võimalik tegelikult otsustada, millises mahus me lõplikult koondama lähme tööd ümber organiseerima. Need võimalused on riigiti väga erinevad. Soomes on olukord, kus väga paljud inimesed on palgata puhkse, riik maksab päevaraha, Rootsis makstakse palgatoetust, on võimalik minna ja mindud osalisele koormusele, on võimalik rääkida erinevate riikidega läbi lipuvahetust laevadel, sõltuvalt siis juba riikide otsustest, milliseid palgamehanisme pakutakse, need variante on väga palju ja lähi kuu aega annab selle vastuse. Selge on see, et kui riikide otsused jäävad venima või öeldakse ära ka selgelt, et toetust ei tule, mis on täiesti arusaadav, sest ega kõik ka toetust ei vaja, no siis tuleb lihtsalt minna koondamisega lõpule. Aga ja need inimesed siis saavad oma toetused kuni järgmise suveni, kas siis töötukassast, Soomest tööturuametist või kuskilt mujalt. Et no, lõppkokkuvõttes mingisugune kulu läheb ühel või teisel juhul mõneks perioodiks ikka riigile. Aga selge on ka see, et kui Eestis näiteks turismisektoris on 15 000 töötajat umbes, No, meie hinnangul nendest kolmandik peab ümber õppima. Vähemalt kolmandikul järgmise paari-kolme aasta jooksul turismisektoris tööd pole anda. Et tulekski tegelikult kokku leppida, et milline on see maht, millist hulka töötajat turismisektori Eestis järgmised kaks aastat vajab. Neid võiks hoida palgal ja mitte tekitada täiendavalt stressi ja bürokraatiat, nii siis inimesele stressi kui kõigele muule bürokraatiat, et vahepeal koondame ära teema harjutuse ja siis võtame suvel kõik tagasi. Ja siis ilmselt tagasi võtta ju tuleb ühel hetkel. Mingi osa kindlasti, jah. Ma ütlen, et turismisektoris ilmselt 10 000 inimest järgmisel aastal saab tööd. Ma lugesin täna sellist uudist, et kui Tallinki laevad jätkavad kursseerimist Soome vahet just kaupa vedades, siis Soome hakkab teid toetama, mitte Eesti. Ja Soome on teinud seda ka kevadel. Nimelt siis Turu-Stockholm on nende jaoks väga oluline kaubaliin. Meil on seal kaks laeva ja tõesti Soome riik seda toetas. Soome riik tegelikult toetas ka laeva Megastar Tallinn-Helsingi vahel selleks, et Soomele on väga oluline, et kaubaveo võimekus säiliks. Nad on oma ette nii-öelda saar. Ja Eesti riik on ju ka toetanud. On toetanud palgameetmega, on toetanud Eestimalt otse Saksamaale laevaliini avamisega. Sellised riiklikud tellimused. Riigile vajalikel liinidel on kindlasti üks versioon ja võimalus, kuidas säästa töökohti ja anda inimestele tööd ning tegelikult tuua majandusse lisandväärtust. Sa oled tavaliselt alati, kui ma olen seda kohtunud väga niimoodi
heas vormis, väga välja peetud. Täna ma tunnen, et sul on selline pinge sees. No ega, mis ma oskan selle peale öelda? Ega olukord ongi väga keeruline. Aga kuidas ise tuleviku vaatad? Mina olen veendunud, et turismisektor taastub. Küsimus on, kui kiiresti. Ja Eestil on pakkuda turismile väga või Eestit külastati ilmselt väga palju. Selles mõttes tuleks seda sektorit hoida, sest sektori panus saab olla kindlasti riigieelarvesse oluliselt parem, kui ta oli ka enne kriisi. Ja tuleb kokku leppida, et millises mahus tegelikult siis ollakse valmis need töötajaid palkama järgneval aastal või kui suur on see tööandjate vajadus ja siis sealt teha otsus, et keda toetada, keda minna ümber õpetama. On sul tänases päevas ka midagi rõõmsalt olnud? On olnud töine keeruline päev. Mis meeleolu teie firma peakorteris täna valitses, kui sellised uudised välja tulevad? No, meeleolud on kindlasti nii laevadel kui kontorites erinevates riikides kehvad. Ega ühelt poolt inimesed saavad, püüavad aru saada, miks seda kõike vaja on. Teise poolt, kuna keegi täpselt ei tea täna veel, et keda see puudutab, mis moel see puudutab, tekitab see inimestes inimlikke hirme ja muresid. Me loodame, et need protsessid saame viia või see selguse tuua võimalikult kiiresti ja siis öelda ka töötajatele, mis on täpselt see plaan, kuidas me edasi liigume. Aga millal saabub see hetk, kui tuleb langetada sellised otsused, et loobume uue laeva tellimisest, hakkame laevu müüma. Laevad on tegelikult ju suur aare, väga kallid. Jah, laevade hotellide müük tähendaks seda, et turismisektor taastuks veel aeglasemalt. Kui ühendused kaovad Eestist ära, me oleme tegelikult näinud enne kriisi. No mis lennuühendused need Eestil olid? Et ikkagi perifeeria ja siis veel hakati need ära ka keelama. Et kui me ka laevad maha müüme ja need paneme siis nii-öelda, loodame, et keegi hakkab mingil hetkel sõitma, sest tegelikult Eesti turismisektor sellest kannatab. Nii et neid plaane pole. Loomulikult uus laev valmib, teatud otsuseid tuleb oma laevastikust tulevikus teha, sest et uus laev on rohelisem, ökonoomsem, efektiivsem, aga neid otsuseid täna, kuidas laevastik ümber mängida või laevastikust midagi ära müüa, ei ole tehtud. Paavo Nõgene, ma tänan sind, et tulid pärast seda rasket päeva siia meie stuudiosse ja jõudu. Aitäh. Me jätkame hetke pärast. Eilne ja tänane päev on olnud väga põnevad paljudele väikestele kodanikele, kes praegu loodetavasti juba ammu ilusaid unenägusid näevad. Kuigi maailm on segaduses, septembri alguse koolielevust ei väära miski, nagu eile nägi ja kuulis meie saate toimetaja Anneli Lahe. Kas sina tahad kooli minna? Jaa. Miks sa arvad, miks on vaja koolis käia? Et saada targaks. Et kooli saab õppida ja sa saab palju targemaks ja sa oskad tähti õppida. Ma tahangi juba õppida ja olla juba kooli laps. Kas sa tead ka, kelleks sa juba tulevikus saada tahad? Jaa. Kelleks sa tahad? Jalgpalluriks. Leiutajaks. Jalgpalluriks. Kas sa arvad, et koolis saab jalgpalluriks õppida? Jaa. Aga milline on sinu jaoks hea õpetaja? Sõbralik. No hea. Sõbralik. Kas sa tahad juba kooli minna? Jaa. Miks sa tahad kooli minna? Ma tahan õppida. Ja mis tundega te poja nüüd sellisel keerulisel ajal kooli saadate? Ei tavalise tundega. Minul on täitsa tavaline tunne. Ei karda uut COVID-i puhangut? Ei karda üldse. Ei oska karta ausalt öeldes, et püüame ettevaatlikud olla. Ma ei oska veel kommenteerida, kui keeruline see tuleb. Ma saan aru, et esimene klass ei pidanud isegi ka kõige keerulisemal ajal jääma koju. Vähemalt nii meile siin koosolekul öeldi. Et eks siis ole näha, mis saab. Üldiselt ei karda. Ei karda. Nagu keegi kunagi ütles, et kui Võrus on korona, siis saarlased ei pea käima maskides. Siin on sama osi. Tunded on keerulised. Selles mõttes, et ei tea ju, mis teha. Kas saadetakse iga aevastuse peale tagasi või eks see saab näha siis? Meie jaoks ei ole probleemi, et oleme valmis ka koduõppega. Natuke neid karevus on sees, nagu
nagu ikka esimese klassi lapsel minek, et ütles, et süda nii vuperdab, mis ma pean tegema seal. Et, aga kool on tuttav ja ma arvan, et saame hakkama. Kooliaasta on alanud. Meil on stuudios nüüd kolm ainsus, võib-olla niimoodi öelda. Lapsevanem, koolijuht ja haridusjuht. Kõigepealt alustame siis nii-öelda rohujuure tasandilt. Jaanika, teil on peres kolm last, üks käib praegu koolis, põhikoolis. Mis tundega te hommikul ta kooli saadate? On täiesti selline rahu, et midagi ei toimu, kõik on korras, nakatumist ei tule koolist. No seda ma ei tea, kas nakatumist saab koolist tulla, aga seda, mis tundega ma saadan, seda ma tean väga hästi. Et minul on ääretult hea meel, et lapsed on olnud nii pikki kuid kodus, et neil on lihtsalt vaja üksteisega kokku saada. Te olete ise ka õpetaja, ilmselt näete seda elevust isegi, kui suure õnnega tuldi tagasi koolituppa. Minu õpilased tulid küll hästi hea meelega ja nad üks lapsausa ütles, et on suve otsa igatsenud, et igav on olnud. Koolijuht. Kuidas te lapsi siis vastu võtate? Rahulikult, õnnelikult? No 1. september ja õppeaasta algus on alati tegelikult selline hetk, mis jääb kõigile hästi meelde ja õnnetunne peab sellel päeval kindlasti olema. Ja nii me oleme ka mõelnud, et kogus õppeaasta võiks jätkuda selle õnnetundega, mis siin hoogu sisse andes õppeaasta alguses kõigile sai kaasa jagatud. Kas kõik on koolis rahulik? Ma lugesin just Ameerikast uudist eelmisel nädalal, kuidas sealsed õpetajad ütlesid, et nende liikmed tunnevad ennast klassiruumis ohustatult. Prantsusmaal peavad kõik alates 11. eluaastast koolides kandma maske. Meil kõike seda ei ole vist või on mingisugused pinged ka tuntavad? Noh, eks väike ärevus ikka on sees, aga tegelikult Tallinna koolijuhina võin ma kindel olla selles ja väita, et kõik Tallinna koolid on väga hästi ettevalmistatud, sest et Tallinna haridusamet on koolia briifinud, teinud meile väga põhjalikke sellised teavitustöid, koosolekuid, nii et me läheme tegelikult sellele aastale vastu ettevalmistatult. Pöörame nüüd pilgu haridusjuhi poole. Kuulisime just, et Tallinna haridusamet on väga hästi koole ettevalmistanud, aga samas tasub avada vaid mõni portaal ja lugeda sellest, kuidas täpselt ei tea, mida tuleb teha. Kohati tundub nagu kõiks mingisugune sõda, et haridusamet ühelt poolt annab valesid käske, teiselt poolt ei anna käske. Kuidas teile tundub? Kas teie soovitused koolidel on olnud täpselt piisavad? Miks teid ikkagi süüdistatakse? Kas süüdistatakse? Eesti hariduse üks, Eesti on, see on maailmas parim haridus, Eesti hariduse üks kaks põhilist alustala on koolijuhtide autonoomia ja teine on mitmekesisus. Need on Eesti hariduse lipulaevad, mis on meid aidanud maailma majanduses ja hariduses edu saavutada. Nüüd vastu minnes koroonale tegelikult valmistasime ka selles ette terve suve ja töötasin välja kolme erinevat senaariumit, nii nimetud roheline senaarium, mis on siis tavapärane olukord, kollane senaarium, kus siis õppetöö toimuks koolides hajutatult ja punane senaarium, kus siis tegelikult koolid on valdavalt on distantsõppel. Meil algas kooliaasta rohelisega? Meil algas kooliaasta rohelisega, mis ei tähenda seda, et paljud koolid tegelikult ka rohelises senaariumi korral juba tegelikult hajutatud on õppetööd. Ja mida ma tahangi rõhutada, et meil on koolid erinevad ja sellest lähtuvalt ka kõik koolid pidid 1. septembriks tegema oma kriisiplaanid. Haridusamet andis ette neile kriisiplaanide põhjad ja kõik koolid siis ka vaatavad lähtuvalt sellest, millised on nende õpetajad, millised on nende lapsevanemad, millised on nende õpilased, koostanud oma kriisiplaanid ja koolid on sellega suurepäraselt hakkama saanud. Nii et kõik koolid on valmis ja kollasse, punasse või rohelisse senaariumisse võib minna terve Tallinna kõik koolivõrk, võib minna üks kool, võib minna üks klass, nii et selles osas jah, me oleme need asjad nagu läbi mänginud. Lugesin just uudist, et Tallinna haridusamet on annud korraldus, et koolid ostaksid ja see on kulukas ost omale suured termomeetrid, et lapsi kõike kraadida. Kas te annate selliseid korraldusi välja, oodates, et koolid kuskilt siis raha selleks lõigaks? Ei, tähendab selles mõttes, et kui me räägime koroonast ja räägime sellest haigusest, siis sellel on nagu kaks aspekti selles kriisiplaanis. Üks on ennetav meede, et me teeksime kõik selleks, et seid haigusjuhtumeid ei oleks. Selleks on siis koolide loa peavad olema desinfitseerimise vahenud, peavad olema koolide ruumide koristused ja lisaks siis tegelikult tõesti linn on otsustanud kõikidesse koolidesse muretse termokaamerad, et oleks võimalik
võimalik vältida haigete laste kooli tulekut. Selleks ei pea koolid neid kaamerid mitte ostma oma rahadest, vaid linn eraldab selleks täiendavad vahendid. Näete, jälle liigub selliseid uudiseid, et jääb täiesti vale mulje. Kohati tõesti tundub, et nagu käiks mingisugune lahing, et ühelt poolt nagu koolid, teiselt poolt siis vanemad, kes ütlevad, et nii ikkagi ei saa. Kui palju seda ebaselgust on? Ebaselgust vahel ikka on, et see kommunikatsioon on kõige olulisem kooli puhul. Vahel aga praegu teie peas, praegu, teie koolis? Meie koolis on tegelikult selgus täiesti olemas, et siin midagi ebaselget ei ole. Et kui on konkreetsed suunised, kui me oleme plaanid välja mõelnud, siis plaanid me tutvustame kindlasti kõikidele osapooltele, nii vanematele, õpilastele kui õpetajatele. Mis see plaan siis praegu on, et osa õpilasi võib olla kodus tööd teha, kui neil on natukene halb tervis. Nii nagu Haridusamet juhataja ütles, et tegelikult koolid on väga autonoomsed Tallinnas ja me saame tõesti planeerida oma õppetööd nii nagu meie sihtrühm seda soovib või vajab. Ja sellest tulenevalt võib juhtuda, et me lähtume siis juhtumi põhiselt igas sellisest komplitseeritud olukorrast, mis puudutab koronaviirust ja võib juhtuda tõesti, et õppeaasta jooksul näiteks jääb üks klass distantsõppele, kui seal on tekkinud nakkuskolle. Ja teised õpivad edasi ja sellised see süsteem on planeeritud. Kas see pärast, et koolid on suhteliselt autonoomsed, ongi võibolla tekkinud selline olukord, et koolide juhid saavad langetada otsuseid, siis need intervjueeritakse, siis erinevates koolides on erinevad otsused ja siis tekibki selline segane pilt, nagu valitseks meie haridussüsteemis mingisugune ebaselgus praegusel hetkel. Võibolla kõrvalt vaatena võib selline tunne tekkida lapsevanema seisukohalt, aga tegelikult... Mul tavalise Tallinnase seisukohalt siin. Et loen lehti, vaatan, nagu toimuks mingisugune segadus meie koolides. Kuna meie koolid on Tallinnas väga eripalgelised ja erinäolised, erinevad õpilased käivad seal koolis, erinevad õpetajad õpetavad koolides, siis see autonoomi on väga oluline, et iga kool saaks ise otsustada, mis on antud olukorras kõige parem meede, kuidas seda rakendada, milline see rakendusperiood on, et mina koolijuhina kindlasti toetan seda, et me koolidena saame teha ise oma otsuseid, teha oma valikuid, nii nagu meie kooliperele kõige kasulikum on. Loomulikult need valikud ei saa sobida kõikidele koolidele ühtmoodi. Jaanika, millised on teie valikud? Ütleme nüüd tulete lapsevanema rollist õpetaja rolli. Milliseid juhtnööre või õpetussõnu on teile antud, et kui keegi jääb haigeks, toimub võibolla mingi videovahendusel õppe? Mida te selle aastal teistmoodi teete klassi ees? Esiteks on see, et meil on kõikidel nii lapsevanematel, lastel kui õpetatel tegelikult ju kogemus, kuidas minna distantsõppele. Ja ma usun, et kui sellel eriti keerulisel perioodil, kus tuli nagu nii öelda ühe hetkega ümber orienteeruda, said ju enamus väga hästi hakkama. Et siis nüüd ei tohiks olla keeruline. Et me ootame juhtnööre ja mis mina õpetajana teha saan? Juhtnööre kellelt siis? Ootame oma koolijuhilt ja ootame haridus. Aga kellegile midagi ette heita ei ole antud hetkel? Kellele mul oleks midagi ette heita? Maailmas ongi olukord selline. Maailmas on olukord selline ja võibolla esimest korda elus me tegelikult hakkame päriselt pöörama tähelepanu taas sellele, et me peseme käsi, püsime haigena kodus ja võtame võibolla mõnikord ka aja maha, et olla haige ja ravida ennast. Meil on stuudiosse tulemas veel üks külaline, doktor Arkadi Popov. Tema on mees, kes informeeris Eestit korona eriolukorra alguses. Palun, ära Popov, liituge siia meiega sellest, mis toimub Vabariigis. Kuidas te näete kooliaasta algust? Kui suurt ohtu kujutavad koolid ja noored, kes koolides käivad koronaviiruse levikul? Te ütlesite, et noored võivad saada uueks selliseks ohugrupiks. Kas ka koolid? Ma pean ütlema, et praegused uuringud näitavad, et koolides sellise haiguse levik on sarnane populatsiooniga. Ja erilist ohtu koolides mina küll ei näeks. Konkreetselt muidugi, mida me täpselt neame, et lastel see infektsioon võib kulgeda asümptomaatiliselt. Eks siis kohati see võib jääda aladiagnoosituks, mis on kahjuks paratamatus. Ja nende riskidega peab lihtsalt arvestama. Ja sellega peavad arvestama õpetajad, peavad arvestama ka laste vanemad ja muidugi ka lapsed. Ja juhul, kui me räägime olukorras, kus me praegu oleme, aga praegu me oleme tegelikult kohaliku puhangu olukorras, ehk siis teatud piirkondades, näiteks Ida-Viirumaal, kohati Tartus ja Tallinnas on olemas mõned kolded. Need kolded on üsna lokaalsed.
ja meie näeme, et päris lapsed ei ole sinna väga suures koguses haaratud. Peab muidugi arvestama koolivanemad ka selle, koolilaste vanemad sellega, et kui nende perekonnas on olemas üks kontaktne isik või on haige inimene, siis ka selle perekonna laps ei tohi minna kooli, mis on päris kohe kindel. Aga toimetada peab tegelikult nii, et kui ühes klassis on avastatud nakatunu või kontaktne, siis see tegevus peab olema maksimaalselt sihipärane. Nii et ei tohi niimoodi väga laialdaselt reageerida. Haridusosakonna juhataja, teil on võimalus küsida nüüd doktorilt, Eesti koronaekspertilt üks küsimus. Mis teil praegu, kui mõelda õpilase tervisele, on see kõige põletavam küsimus, mida küsida? Või on kõik vastused olemas? No selles mõttes, et me terviseametiga ja erinevate spetsialistidega on terve kontaktis ja me oleme oma küsimused ära küsinud ja võib-olla ainuke küsimus on see, et kõik koolid on kurtnud selle üle, et informatsioon ei liigu, et kui need juhtumid on, et just need lähikontaktsete osas, aga selles osas on minul igal juhul kõigil soovitus ja ka me oleme oma koolidel soovitusena andnud selles osas, et me võiksime liituda selle häpiga hoia.ee, sest et ta on täna veel loodud ja ta ikkagi on parem kui mitte midagi. Ja info liikumises on küsimus. Kas teil on küsimusi? Selline haruldane võimalus kohtuda sellise mehega, keda me kuulasime kõik. Minul oleks küll küsimus just õpetajate koha pealt, et loomulikult me muretseme koolis õpilaste tervislikus seisundist, aga õpetajad on siiski riskirühm ja meil on suhteliselt palju neid õpetajad, kes on 60 plus koolis. Et kuidas nende meelestust hoida, et mis oleks selline teaduslik soovitus neile oma tervise eest hoolt kanda? No number üks on ikka, et nad jäävad koju juhul, kui nad on haiged või nende perekonnaliikmed on haiged või kui nad teavad, et keegi lastest on haigeks jäänud, siis sellest teavitavad nii lapsevanemaid kui ka terviseametid ja muidugi koolijuhtkond peab sellest teadma. Aga tegelikult maailmas on levinud praktika, et õpetajad kannavad maske, miks mitte. Selle peale tasub mõelda, muidugi see on lisameede, aga igal juhul ta töötab ja kui me räägime väikestest lastest, kelle vanus on väiksem kui 12, et üldjuhul nendel lastel maskide kandmine ei ole väga efektiivne, siis me teame, et lihtsalt nende käitumisviis on selline. Aga samas õpetajad, nende lasteõpetajad võivad maski kanda. Juhul kui selles regioonis on meil juba täheldatud kõrgem nakatumisrisk. Nii, härra Popov, doktor Popov jääb meiega veel stuudiosse. Me jätkame COVID-i teemal. On see õnn või ime, et Eestis on see suur COVID-i laine mööda läinud? Kas teine laine on juba saabunud? Need kõik küsimused pärast väikest pausi. Aitäh teile! Et meie saade on südaöisele ajale lähenevas Tallinnas, siis iga saates on nüüd meil ka üks hea uudis Tallinna linnalt ja tänane uudis rõõmustab mind isiklikult väga. Tallinn rõhutab, et ei ole kusagil ääremaal asuva riigipealinn, vaid rahvusvaheline linn Euroopa Liidu üks pealinnu. Nimelt Tallinn ei ole nüüd enam eesti- ja venekeelne linn, vaid ka inglisekeelne linn. Tallinna inglisekeelne kogukond on märkimisväärne, seda peamiselt nii iduettevõtete mõjukuse IT-sektori spetsialistide kui ka tudengite valiku tõttu elada just siin Tallinnas töötada ja õppida Tallinnas. Tallinnas on ingliskeelsed lastehoiud, lasteaiad, koolid, lisaks ka ülikoolides ingliskeelsed õppekavad. Täpselt statistikat on keeruline teha, kui palju ingliskeelsed rahvas siin on, aga vahemikus 5000 kuni 8000 inimest kindlasti. Nüüd siis põhimõte, et tegelikult on Tallinnas kogu info, mis välja läheb, kolmes keeles ja peab olema kolmes keeles eesti, vene ja inglise keeles ja see peab olema kättesaadav kõigis linnakanalites, ka linnaametites ja teenindussaalides ning infotelefonil suheldakse ka teiega eesti, vene või siis inglise keeles, kuidas te soovite. Tallinn on rahvusvaheline linn. Ja Tallinnas asub ka meie välisministeerium, kus olid just koos kõik Eesti suursaadikud kogu maailmast. Meie toimetaja Revo Raudjärv uuris neilt, kas vastab tõele, et Tallinn ja Eesti on maailma koronaprobleemide keskel tegelikult nagu väike paradiis?
Eesti suursaadik Rootsis Margus Kolga, palun võrrelge koroonaviiruse olukorda Stockholmis ja siin Tallinnas, et kummas riigis, kummas linnas on siis olukord parem? Praegusel hetkel vaadata, siis ma arvan, et need tänavapildid on suhteliselt sarnased. Aga mis oli neil nagu eripärane, et see käitumise jõustamine, seda ei teostatud läbi negatiivsete emotsioonid, mis näitab, et, no, et ühiskond on tegelikult suhteliselt tugev ja usaldab oma juhte, kui need annavad ühiskonda sõnumeid, et nüüd tuleks sellise probleemi juures sellisena käituda, et siis me saame ka probleemist üle. Eestis on alati hea tulla, koju on hea alati tulla, aga no sel korral oli ikka eriti meeldiv. Suurbritannias on hoopis ikkagi teine pilt, et maskid on ikkagi väga-väga käepärased ja on ka erinevad teised piirangud. Kui Suurbritannia ikkagi rääkis veel karjaimmuunsusest alguses, aga noh, selgus, et selle karjaimmuunsuse saavutamiseks oleks siiski inimohvrite arv olnud liialt suur. Olukord täna viiruse levikul Eestis ja Jaapanis on ütleme, suhteliselt sarnane. Noh, kui Eestis on siin olnud umbes 10 juhtumi ringis päeva jooksul nakatumisi, siis Jaapanis on olnud neid umbes 1000 plus miinus, nii et tahvistades, et seal on täpselt 100 kohta rohkem elanike, siis proportsionaalselt on see levik väga sarnane. Nüüd tõesti need meetmed, mis Jaapanis on selle viiruse leviku vältimiseks võetud, nüüd visuaalselt kindlasti erinevad sellest, mida siin Eestis võib näha. No, ma väidaks, et selle vaidluse, et millal ja kus võiks maske kanda, et selle vaidluse on jaapanlaselt oma vahele vaienud juba 100 aastat tagasi. Ja kui nüüd niisugusel ütleme, viiruse eelsel ajal kantsid umbes pooled jaapanlased kogu aeg maske, siis täna kannavad praktiliselt kõik. Me näeme, et numbrid on päris suured. Ameerikas ei ole tegelikult tegemist teise lainega, ikka on see sama esimene laine. Lihtsalt kuna see riik on sedavõrd suur ja sedavõrd mitme külgne, nagu paljud Eesti inimesed ka ju teavad, siis regiooniti on ka see korona olukord erinev ja ta on ka erinevalt arenenud. Kui ma vaatan oma igapäevaelu, mis on Washington DC linnas, siis seal linnapilt eluolu on selgelt erinev Eesti omast, näiteks kas või tänavatel inimesed on maskides, rääkimata siis loomulikult siseruumidest. Eestis enam seda ei kohta. Selles mõttes see erinevus on tuntav ja kohe, kui Eestis lennujaamast väljuda, on kuidagi aru saada, et see on mingisuguses teises, niisuguses olukorras olev riik. Jätkame siit stuudiost ja doktor Popov, ma küsiksin kohe teie käest, kas kui Ameerikas on ikkagi jätkumas veel esimene koroonalaine, kas me oleme nüüd teise laine alguses? No ma pigem arvan, et tegemist on sellise esimese järellainega, mida me praegu näeme ja see pärineb nüüd ikkagi sellest, et suvel olid meil kõik uksed lahti ja tõesti inimesed reisisid ja lisaks veel oli võimalik pidutseda, nii et nüüd me lihtsalt kogeme seda, mida oli tegelikult oodata. Ja samas usun, et kahjuks, et teine laine on tulekul ja suurema tõenäosusega juhtub see sellel sügisel, oktoober, november, siis kui hakkavad tulema meile siia sesoonsed viirused. Mis see teine laine siis tähendab, et kohe järsult tõuseb nakatunute arv? No, suurema tõenäosusega esimene probleem, mis võib tekkida, on see, et me peame eristama oma vahel kõik need viirused ja esialgu võib tekkida juba sellest väike segadus, sest kindlasti tõuseb testimise vajadus, kuna tekivad interkurentsed teised viirused ja siis koos sellega inimeste arv, kes peavad koju jääma, ilmselt hakkab kasvama. Nii et no, eks me näeme, kuidas see olukord areneb edasi. Me praegu mitte keegi täpselt ei tea, kuidas ta areneb, aga me võime oletada, et koos gripiviirusega, tenaviirustega hakkavad tulema siia ka suuremas koguses need samad SARS-CoV-2 viirused. Mul on stuudios täna õhtul veel külalisi. Väga suur hea meel on tervitada Tiit Terik, Tallinna linnavolikogu juht ja Indrek Kasela, ettevõtja ja Noblessneri hing. Noblessner kujunes sel suvel Tallinna üheks kõige ägedamaks paigaks, kus oli õhtuti sadu noori seal koos. Kui valmis teie olete, et see peab kõik kuidagi lõppema? No ettevõtjana tegelikult meil valmis juba jaanuaris, et meil oli siis ka ettevõtted Saaremaal, et me tegelikult jaanuarikuus andsime oma ettevõttele käsu soetada minimum 6 kuu siis isikukaitsede vahendite varu
aga räägime just Noblessnerist. Ja ma tulen selle tagasi, mis ma sinne räägin. Et me selles mõttes loomulikult, et kuna me oleme nii rahvusvahelist seotud, me vaatame ainult Tallinna kesksed asju. Ma arvan, me oleme üks esimesi rajoone, kus me võtsime selle kasutusele, et me esiteks sulgesime oma restoranid vabatahtlikult, kuna meil oli liiga palju klient, me varustasime kõik hooned teso vahenditega, meil olid köögis kogu teenindaja personal oli siis maskidega ja nii kui oli kellegi mingi kahtlus, me proovisime tol hetkel veel vägisi sundida, sest et riik ei toetanud sel hetkel sellest inimeste testimist ja nii-öelda erinevate ettevõtjatega koos kasutas igasugused meetodid, lobi öösiti Tanel Kiigega Messengeris suheldes, me saime ikkagi nii kaugele, et me saime Eesti, mis on päästud Eesti see, et Eesti on üks kõige eesrindikumad testimisega sinna paistad riike. Et ma tänu sellele on seda rajoon olnud siia maani kõige turvalisem. Ma ütleksin ka meie, mis puudutab ka nagu öörahu, et me teame, et Tallinnas on probleeme rajoonidega, kus nii-öelda režiimis kinni ei peeta. Et me ikkagi lõpetasime kogu tegevuse ära seal kell 11. Et äris ei ole võimalik teha nii-öelda lühiajaline või tunniajaline lisakasum või väga valusalt meile tagasi maksta. Eelkõige me oleme ühiskondlikud aktiivsed ja ka kohusetundlikud kodanikud. Hiit Erik, õnn või ime, et Tallinna see korona siiski nii teravalt avanud ei ole kui paljusid teisi suuri linnu? Ma arvan, et see on päris mitmest komponendist kokkutulev õnn lõppkokkuvõttes. Meie inimesed käitusid, ma arvan, väga mõistlikult, väga kiiresti saabunud nii-öelda eriolukord ja inimeste jaoks eriline olukord tegelikult võeti vastu väga mõistlikult ja väga kainelt. Mul küll oli ka mõningaid tuttavaid, kes veel esimeste suuremate ilmingute osas jätkasid minu mingit välisvisiidi planeerimist, kus juures teised üritused juba nii-öelda jäid ära ja eks inimestele jõudis see nagu kohale väikese viivitusega, aga see, et me sellest ütleme nii puhta nahaga välja tulime võrreldes mõngite teiste riikidega. Seni. Just, et me saamegi rääkida seni, et mis on täna nagu toimunud. Kuigi osades riikideks räägitakse juba postkoronast, siis tegelikult ma usun, et doktor ütleb, et me ei ole kuskil postil veel. Et selles mõttes ehk on etendusul vaheaeg ja jätkub. No loodame, et ei jätku. Loodame, et kõik läheb hästi, aga kui peaks jätkuma, doktor Popov, ma lugesin just teile, et ütlesite, et noored on üks suurimaid riskigruppe. Järme nüüd räägime enam koolinoortest. Räägime juba siis neist, kes käivad klubides, kes pidutsevad ka seal Noblessneris. Noored on selles kontekstis praegu, et nad tõesti aktiivsemad inimesed. Meil praegu keskmine vanus nendel inimestel, kes on nakatanud 39. Ja kus juures, kui me vaatame, kui palju inimesi on haiglates, 9 inimest, see ei ole mitte mingisugune koormus meie tervishoiusüsteemile momentil. Just tänu sellele, et noored inimesed on praegu haigestunud enamasti. See tähendab siis, et noored inimesed, kel need sümptoomid ikkagi ei avaldu nii teravalt, et haiglasse minna, kes põevad selle läbi. Täpselt nii, nendel puuduvad tüsistused ja puuduvad muud haigused, mis teevad koronaviiruse infektsiooni raskemaks. Nii et samas, need inimesed ikkagi sotsialiseeruvad ja samas nad võivad suhelda ka vanemate inimestega. Ja nakatada. Ja nakatada neid ja võt siis ongi probleem jälle käes. Nii et siin iga üks inimene endisel peab tundma ikkagi vastutust, et isegi kui ta ise võib olla ei nakatudes, ei pões raske, väga raskelt väga haigust, aga tegelikult tema sugulased, tema vanemad võivad takatudes saada väga raskelt kahjustada. Nii et sellega peab... Indrek Kasela, sa seisad otse Tallinki uhke laeva ees. Paavo Nõgene rääkis meie saate alguses oma rasketest otsustest. Kas võib juhtuda, et Noblessner, see imeline mereäärne koht võib ka täiesti seisma ja te olete sellele mõelnud? Ei, ma arvan, kui on olukord selline, et nagu oli siin kevadel, et mis tegelikult, mis päästis Eestit on see, et 30 aastat oleme ehitanud siviilühiskonda. Ja kõiki need riigid, kus on tugev siviilühiskond, need on kriisiga tänavu hästi hakkama saanud. Samamoodi näiteks kui Rootsi.
no räägi konkreetsemalt. Ja konkreetselt see poole pealt, ei, kui on vajadus, siis me kindlasti paneme ta mingis ajas kinni. Mis see tsiviilühiskond räägi see lahti? Tsiviilühiskond mõtleb seda lihtsalt, et kodanikud esiteks usaldavad oma riiki, nad ei näe seda kui vaenlasena, nad on suutelised tegema kollektiivi jaoks otsuseid, mis nende isiklike huve teekord siis või nagu piirab. Ja meil on see nii? Ja meil on see tegelikult nii, et kuigi, noh, ütleme poliitiliselt, meil on praegu väga tugev olukord kui, nagu ka valitsuses, kus osad valitsusliikmed nende noh, lammutavad seda, on ju. Aga 30 aastat nagu kuue kuuga ära ei lammuta. Ja oleme ka selles mõttes, et ka, mulle tuleb alati meelde see, et ka me nagu peame rääkima pärandist, et miks meil meditsiinisüsteem hea on. Et mulle meeldib ka, on selline venekeelne laste laulukene, karantiin lasteaias. Et noh, ka mina olen nii vanad, ma mäletan seda, kuidas nõukogude ajal võideldi pandeemiat. Ega lihtsalt meie mälu on nii lühikene, et meie jaoks tundub see kõik väga uus. Ja ma peaks ütlema, et see on ka esimene pandeemia, mida maailm elab läbi sotsiaalmeedia ajastul. Et eile mul oli just võimalust Irja Lutsariga rääkida, ta oli imestanud, et nii-öelda iroonilises võtmes, et ta ei teanudki, et Eestis nii palju virolooge on. Et täna on iga üks koroona ekspert. Ka sina kutsud mind siia rääkima koronast, kuigi ma ei tea sellest midagi. No sina oled ettevõtja, keda see puudutab. Aga selles mõttes ma arvan, et see, et me, kas tuleb teine kolmas, et noh, mina tean, nagu mõtlesin ka, et noh, kõik kriisid saavad kunagi nagu läbi, aga see on mingi nagu õppetund lihtsalt, kuna meie nii-öelda see hetk, kus me elame kõige nagu olulisem, see tundub palju nagu dramaatilisem ja traagilisem meile. Et, ma arvan, et... No see on meie elu praeguses hetkes. Jah, aga ta ei ole tegelikult meie elu. Oleme ka selles mõttes ausalt, et kui me nüüd lõpetaks nagu ajalehtede esikaante lugemise selle, siis me võiksime nii-öelda rahulikus doktor Popovi poolt selgelt kommunikeeritud maailmas edasi elada. Nüüd praegune probleem ongi see, et kuna akuutset meditsiinilist kriisi ei ole, siis need sõnumid on hästi ebaselged ja ajavadki, et nii-öelda välisminister tegeleb siseriikliku probleemide, kusagile mingi muu minister, siis on täna õiguskantsler juba teavitas politsiametit, et nende reedene korraldus lõpetada alkoholi müükel 11 on ebaseaduslik. Et palju erinevaid sõnumeid. Jah, see ongi nagu, et ma hea meelega annaks selle nii-öelda riigikommunikatsiooni ministri rolli doktor Popovile, kuni me oleme väljunud kriisist. Ootame doktor Popov teid tagasi iga päev meie eetris, et räägite rahulikult ära, mis siis tegelikult toimub. Aga Tiit Erik, ma ei tea, kas ma pean iga küsimust alustama sellega õnn või ime. Mulle avaldas väga mulje, et me vestlesime nädal tagasi sellest, et sa jälgid iga päev, mis toimub teistes maailma linnades, sealsetes volikogudes ja üks linn, mulle eriti armas ja Indrekule ka loomulikult, mõlemad oleme seal õppinud ja elanud. New York, sa jälgid, mida teeb praegu New Yorki linna volikogu. Ja neid probleeme, millega nemad tegelevad, no neid on ikkagi palju. Korona, majanduskriis, rassiprobleemid, kodutus, ettevõtlus samamoodi just. Maksundus, millega meil on isenesest nagu päris vähe pistmist arvestades seda nii-öelda seaduskeskkonda, kus meie toimetame ja kus nemad toimetavad. Loomulikult seal on ju omavalitsusel noh, palju suuremad võimalused üldse midagi reguleerida. Näiteks üks huvitav asi, millega minu hea kolleeg Cory Johnson tegeleb praegu. Tema on siis New Yorki linnavolikogu esimees. Kuigi jah, nende käes on võimalus selliseid otsuseid teha. Nad arutavad väga tõsiselt seda, et kas toitlustusäris kolmandad osapooled võiksid olla mingites tasudes nii-öelda limiteeritud. Ehk et kui tõlkida see mõte eesti keelde, et kas Boltil ja Woltil, kes sulle restoranist süüa koju toob kolmanda osapoolena, et kas tema nii-öelda kasumit või ütleme siis seda tema nii-öelda tariifi saaks kuidagi kärpida, see on üks asi. Teine asi, mis on loomulikult omavalitsuse poolt federaalvalitsusele on see, et tulge appi, antke raha. Meie oleme selles mõttes nagu paremas seisus, et meil parlamendist läbi käinud eelarvega keskvalitsus on annud omavalitsustele ka seda raha, mis võimaldab leevendada neid kulutusi ja teha suuremaid investeeringuid. New Yorkis väga tõsiselt, noh, kuna seal on ka kaks erinevat osapoolt, demokraadid, vabariiklased, nii volikogu esimehe kui linnapea puhul vaidlevad tihti ka selle üle, et kas ja kuidas, millal koolid avada, kas õues teha õpet või lükati koolid avamine kaks nädalat edasi. Just 21. Ja selles mõttes nemad on oma selle plaaniga, nagu ma arvan, et päris hästi hakkama saanud. Et... No see suur pealkiri, mis mind pani mõtlema, oli see, kas New York üldse tõuseb enam jalule. No meil Tallinnas ei ole isegi sellist küsimuse püstitamist olnud. Tallinn ei olegi kunagi põlvili olnud. Selle kriisi ajal. Õnneks küll. New Yorki volikogu esimees ütles, et me tulime läbi 9.11. Me tulime läbi majanduskriisist. On võideldud ilmastikoludega, et see, mis täna nendel toimub, on kõikide selle summa, aga et nad tulevad sellest välja. Indrek.
Jah, ma arvan seesama, et elu kooseb tsirkusest ja leivast. Leivaga meil suhteliselt hästi, et me ka kunagi kusagil riikides suurt takistusi on, ta oli väga suurt tsirkuse nagu probleem. Ja see sama, et noh, kõik tahaks, et elu oleks dramaatilisem, kui ta tegelikult nagu on. Ja samamoodi küsimuste püstitamine, et või väga fataalselt sellele teemale nagu lähenemine, et ja kui isegi New Yorki volikogu ei suuda tagasi kaugele mõelda perioodile, mis oli enne seda, kui mina sinna jõudsin, mis oli eelmise sajandil, on ju, kus me nägime, kus New York, kus on otsa mõttes suusia põles, on ju, mitte ainult siis paar hoonet, vaid kogu New York. Et ka Tallinna puhul ma arvan, et ta on üks kõige olulisem teema on nagu praegu see, et kas me läheme sellises nagu meditsiinise probleemi lahendamisel ma ei näe, et Eestiks, kuna teised eksperti peale arstides ei ole, siis ma näen, et väga selline avalik võim ja poliitika sinna väga palju sekkuda ei saa. Nju. Et kindlasti me ei näe Jüri Ratast jooksus ringi mööda haiglat ja mis seal teine pool on see, et minu mõttes on meie kõige kohus praegu selle pool vaata, et see kommunikatsioon, mis välja läheb, ka kuulates eelnevaid ja vaatas täna hommikust nagu teemat, et oleks selgem. Oleks igal juhul nagu selgem ja oleks vähem eksperte. Pean sulle panema punkti, sest tahan viimase küsimuse esitada doktor Popovile. Millal lõpeb siis see, kui me iga päev peame vaatama nakatud arvu, kas Eesti on suletud, kas Euroopa on suletud? Kas see kõik lõpeb, sest segadus lõpeb ära siis, kui tuleb vaktsiin alles? Kahjuks ma ei usu, et ta lõpeb siis, kui tuleb vaktsiin. Teaduda jooksul ikkagi see segadus veel kestab. Ja kestab maailmas ja ilmselt kestab mingil määral ka Eestis. Sest vaktsineeritakse teadud inimesi, eelkõige riskigruppe. Ja viirus kahjuks koos selle ka ei kao. Nii et me peame ikka jälgima olukorda. Jälgime olukorda, aga nüüd on paljudel meist kohe saabumas uneaeg. Meie poolt tänaseks kõik. Muide, homme hääletab Tallinna volikogu. Terek selle poolt, et Tallinna televisioon läheb lõplikult likvideerimisele. Seega Tallinna uudised ja teemad nüüdsest, siit ja meilt. Ja uuesti nädala pärast. Eesti suursaadik Rootsis Margus Kolda, palun võrrelge koronaviiruse olukorda Stockholmis ja siin Tallinnas, et kummas riigis, kummas linnas on siis olukord parem. Praegusel hetkel vaadata, siis ma arvan, et need tänavapildid on suhtes.